kanefa tsy mety misy vokany tsy haiko na zay anao tsy miteraka tokony hagnano testa tsikaro hoe amy dokotera elaela tsika nitambatra kanefa tsy mety misy vokany tsy haiko na zay anao tsy miteraka tokony hagnano testa tsikaro hoe amy dokotera zay o mamane efitra zaza raiky amizay atsika lasa telo mianaka atsika nitambatra aroa tsisy fagnampiny kanefa tokony ampy atsika mamane lamino programma tokony hagnano zaza raika atsika nandeha tamy dokotera nagnano analizy mamatsafa miteraka zay o mamane efitra zaza raiky amizay atsika lasa telo mianaka atsika nitambatra aroa tsisy fagnampiny kanefa tokony ampy atsika mamane lamino programma tokony hagnano zaza raika atsika nandeha tamy dokotera nagnano analizy mamatsafa miteraka elaela tsika nitambatra kanefa tsy mety misy vokany tsy haiko na zay anao tsy miteraka tokony hagnano testa tsikaro hoe amy dokotera akory ataoko anao mamane malaelo zaho mamane mialatsiny zaho mamane tsy maintsy modogna kely andeha hangalaka zaza raika tsy ataoko agnariagnanao izany na de zegny anao aza malahelo tsy ataoko agnariagnanao izany anao tsy maintsy karakare ameziko anao zay raha tadiavinao tsy ampijaliko anao mamane ameziko anao zay raha tadiavinao elaela kanefa tsy mety misy vokany tsy haiko na zay anao tsy miteraka tokony hagnano testa tsikaro hoe amy dokotera elaela tsika nitambatra kanefa tsy mety misy vokany tsy haiko na zay anao tsy miteraka tokony hagnano testa tsikaro hoe amy dokotera elaela tsika nitambatra kanefa tsy mety misy vokany tsy haiko na zay anao tsy miteraka tokony hagnano testa tsikaro hoe amy dokotera elaela tsika nitambatra kanefa tsy mety misy vokany tsy haiko na zay anao tsy miteraka tokony hagnano testa tsikaro hoe amy dokotera